Guys, lagi sama aku deh. Jadi aku mau ke observasi yang part 2. Jadi aku bareng teman aku Aira. Ayo kita ke observasi. Aku udah datang. Halo Mbak. Aku mau belanja skripsi. Skripsinya banyak banget guys. Aku pilih-pilih dulu. Ini samping bagnya. Pegangin. Aduh, ini kitasnya. Aku pilih. Ini boleh dipencet gak? Boleh. Ini apa? HP. Gak tahu tapi lucu, aku mau. Deskripsi. Apa nih Mbak? Saus ya. Saus. Aira mau pilih yang mana? Dua dulu. Dua-dua, ayo pilih. Ya, ayo. Yang mana lagi? Atu lagi. Dan yang Kalau beli banyak dapat slime. oh. Ini lain Edwin. Ya, aku sekarang pilih lagi. Ini harga murah kok, yang gede, yang jumbo itu cuma 2.000. Kalau yang lainnya yang sini 500. Kalau yang lainnya bukan 1.000. Ada yang 500, ada yang 500 yang kecil-kecil. Dan sekarang Ini sudah satu lagi yang mana? Satu lagi. Oke, aku mau yang ini. Terus ini. Aduh. Ya, yang mana lagi? Ya, pilih. Nah, aku sekarang beli 2. Ya ampun, ini butek banget, guys. Oke, aku yang ini satu lagi. Apa ya? Ini deh. Ini. Ini kayak 2.000. Ini. Ya udah ambil aja. Ini. Sampai kotak. Beli segini aja ya. ya. Aku beli segini. Mbak, totalin Mbak. Saya mau yang ini. Kamu ambil satu lagi, yang mana? Ini Jen, Ya. aku totalin dulu ya. Ya. Sambil totalin, boleh Anda ke sana? Ayo. Dapat kincir angin. Tiup. Susah. Diputar aja. Kalau gitu, Aira. Hai guys. Aku coba dulu. Ya. Oke. Belum ya. Ini dapat ekstra bonus slime ya. Coba lihat ya. Slime-nya kayak gini. Mbak, bisa tolong buka? Ya, Aira lagi buka. Mbak, sini coba minta. Guys, dapat sendoknya. Jadi totalnya 22. Saya bayar dulu nih. Aku pinjam dulu. Au. Nah, sekian dulu ya video kami. Jangan lupa
like, comment, dan subscribe. Dadah.